Hatod sa Indo kan DZGB, ang programang Legally Yours GB. Ini ang programang magtataw ng opinyong legal, madaraning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar asin magkapot, gunyan, uya ang sa indong makakaiba, digdi sa Legally Yours GB. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Maray na pagkaaga mga tugang, ngunyan Abril 1, 2023, and kaibanan si Christine Longabella para sa Legally Yours GB, dapat aram mo. Mga tugang ngunyan po, Abril 1, pigaapod na Fool's Day. Alagad, digdi sa tuyang programa, dahil pwede syempre na manlansi. So, kamo po magtubod sa ko sa mga itataram ko sa programa na ini dahil mapa-April Fools man o bako, matud po ang sa kuyang mga tigtataram. Base sa tuyang mga batas digdi sa Pilipinas. Supig tataram kang jowa nindo na padaba kamungun yan na April 1, dyan ka mo magduda. Kay Christine Longabella sa Legally Yours, day ka mo magduda, never. Wara po si Kuya Mike ngunyan mga tugang dahil sinda po na pamilya nag-travel. Siyempre Holy Week na din, di ba? Papaabot na ang Holy Week. So, inin din ang time para sa mga pamilya na magkaigwanin bonding. So, mga tugang, ang satuyang topic for today, dakulon din ang mga naghahapot, manungod digdi. Ako baya personally mga tugang, halos buong buhay ko nabuhay sa kakarenta kang harong. Aki pa lang ako, ang mama mi, talagang nagrerenta na kang harong para mas arani sa eskwelahan. Harayoon kaya ang harong mi mga tugang, somewhere far, far away. So, ako personally, naka-experience na kang arog kaini na problema kang sa tuyang paraan tabay. Basta lang po kami pinaalis ng landlord namin, may pwede po ikaso sa kanya? Ano sa hiling nindo mga tugang, basta-basta daasa na sinda pinahali kang landlord ninda. May pwede bang ikaso kay landlord? Sisay si landlord. Pag-arog ka ini mga tugang na agreement, kontrata, ang pigaapod na lease or pagrenta nin harong, igwa dyan nin duwang partido. Si landlord or si lessor, si tenant, so nagrerenta or lessee. So si landlord mga tugang, iyo ang may tag sa diri kang harong na pig-rerentahan ka ini ni tenant o ni lessee.
Ngunyan basta-basta sa nadaa siya pinahali kang landlord sa pigrerentahan ninda na harong. Pwede ba ito? Si landlord baga ang may tag sa diri kang harong. Nata siya kakasuhan. May right ba si landlord o nagpapaupa o nagpaparenta na basta-basta sa napahalion, so nagrerenta? Kung iisipon ta baga, siya baga may tag sa diri. Nata mo man kasuhan. Para ka nakiki-star, siya ang may tag sa diri. Ano sa hiling nindo mga tugang? May pwede bang ikaso kay landlord o nagpapaupa kapag basta-basta niya sa napinahali, so nag-uupa? Pwede kang mag-comment or magtao kang sa indong opinion or kung kamo mismo nakakaranas din ka ini o nakaranas ka ini, pwede pong mag-text or call sa 0915-228-3732. Again, 0915-228-3732. Naka-live din kita sa Facebook page na DZGB News Online. Pwede din ka mag-comment dyan. Shout out da mga taga-barangay, Ma'am Lad Piodoran. Good morning, Paternity. Sabi yan niya, Miss Bing Yamagishi. Good morning. Okay, caller kita mga tugang. Hello? Hello po. Natadawara kita madangog. Sige, paki-call po ulit sa 0915-228-3732. Aram nindo mga tugang, ining programa ta na Legally Yours GB dapat aram mo. Kaya po, pig-offer ining programa na ini sa indo kang PBN Broadcasting Network Incorporated or DZGB-AM para maiheras din nindo ang sa indong mga problema and maaraman ang legal na solusyon. Digdi. But of course, ining programa na ini po, matao lang sa indo kang basic na legal knowledge para kamo lang magkaigwanin kaaraman. And bako po nag-aasigurar na ini na talaga ang ma-solve sa indong mga problema. Of course, lalo na kapag komplikado na ang sa indong problema o kaso, kaipuhan na din po talaga na mag-consult sa bistado nindong lawyer o abogado or sa pinakaharani sa indo na abogado. For sure, dakol nakaka-relate digdi. 'Di ba? Hanggang sa panahon tangon niyan, dakulon ang mga nagrerenta. Are you one of us? Arin ka duman, landlord or lessor o tenant o lessee? Istorya ko din baya sa indo. Bahala na kamo kung matubod ka mo o dae. Ako, nakaranas naman kami ni mama. Nagrerenta kami. Tapos, pag uli may nakalaag na duman sa luwas kang, duman sa may pinto mismo. Maghali na kamo, tapos nakapadlock na. Day ko kamo piglalansi. Taaram ko ang feeling na piglalansi. Kaya day ko yan pigigibo sa indo, sa iba.
Dahil ko din iyan kay kasupog dahil may naungkudan ako and iyo din ito ang nagpurusigi sa kuya na makatapos ninlo. Saro sa mga nagpurusigi sa kuya. Sugaro baga, inarog mo kami ka, ana. Basta-basta mo kami pinalayas, ha. Sige, mailing mo. Aramon ko kung tama iyan nagibo. Hay na daw so caller ta. Agan mga tugang, feel free po ha na mag-call, mag-text sa 0915-228-3732. Alagad kung may mga arog ka to na landlord o nagpapaupa, igwa din naman na mabuoton na pigtuturing na pamilya, so nag-uupa. Saro na dyan, so saro sa mga naging landlord mi, si Tita Emma Paglinawan. Alagad, mga tugang, si Tita Emma po, binawian na nin buhay. Kang kasuarin ba ito? Emergency din, may din ito eh. Mga ano lang, around this week lang din. Lingaw ko, basta recently lang, sa muyang landlord, binawian na po nin buhay. Kaya syempre, mamundoon din kami na so mabuuton mi na landlord wala na. So condolence po sa bilog na pamilya ni Tita Emma Paglinawan. So mga tugang, ano ang mga batas na nagpoprotehir sa mga karapatan kang tenants or nag-uupa? Igwa kita ni Republic Act 9653 or ipig-apod ta na Rent Control Act of 2009. Covered ka in mga tugang, so mga nagpapaupa sa mga estudyante, mga dorm, bed space, boarding house. Kapag sa Manila and the other highly urbanized cities, ang pagpapaupa monthly is up to 10,000 pesos. And in all other areas, kapag ang pagpapaupa up to 5,000 pesos. Ang sa tuyang civil code naman mga tugang, iyon naman ang nag-govern sa mga pagpapaupa na bako covered ka tong Rent Control Act of 2009. Civil Code of the Philippines ang nag-govern sa mga commercial buildings na pigpapaupa, mga rent to own. And also, ang Housing and Urban Development Coordinating Council Resolution number 1 Series of 2017. Ang government agency mga tugang na i-implement kang batas na ini manungod sa pagrerenta is ang Housing and Urban Development Coordinating Council. Ining HUDCC mga tugang, ini ang nag-impose nin limit sa pagdadagdag nin rent. Kapag ang kada bulan na renta 4,999 pesos pababa, dapat kung madagdag si landlord o nagpapaupa digdi sa 4,999 pesos pababa na bulan-bulan na singil niya,
2% lang dapat. And sarong beses lang sa sarong taon. Yan lang ang pwedeng i-increase niya, 2% lang. Kapag ang monthly rent, 5,000 pesos to 8,999 pesos, ang pwedeng idagdag lang is up to 7%. Kapag naman ang monthly rent 9,000 to 10,000 pesos, ang pwede lang na idagdag ni landlord hanggang 11% lang. So, mga maupa, marenta pa lang, hanggang unya dakulon ang naghahanap ki mga apartment, mga boarding house. Una ko nga ni digdi sa tuya sa Legazpi, Daraga Albay, dakulon na. Alagad, maski dakul na ang mga apartment digdi, nagkukulang man giraray. Dakulon man giraray, naghahanap na dain nakakakua. So anyway, before magpirma kang pigaapod na lease agreement or contract of lease, i-check nindo so limits if pasok duman kapag ma-increase nin renta na babayadan mo. And sabi din sa Rent Control Act of 2009, yaon din ini sa contract of lease o lease agreement nindo. Dapat daim magsobra nin 2 months deposit and daim magsobra nin 1 month advance ang babayadan mo kapag ika mapuon na mag-occupy. Diba, igwa baga iyan na bago ka ngaya makagamit katong property or harong na uupahan mo, dapat magbayad ka nin 1 month advance, 1 month deposit. May mga arugaan. Dapat masobra so deposit sa 2 months advance and so advance so deposit dapat masobrang 2 months. So advance dapat masobra nin 1 month. Pati po sa mga landlord or lessor taha, aram ta po dapat ini. Para sa itong deposit, nata may duro deposit pa. Bako po ini so lababo deposit. Corny. Ang deposit mga tugang inilang so pang asigurar ni landlord na kung ika may naraot duman sa property sa harong na piguupahan mo or kapag ika dai nakabayad kang bills, kuryente, or kapag dai nakabayad nin 1 month ngayon na renta, pwede niyang kuwaon duman sa deposit na binayad mo. Alagad, kung nagbabayad ka man nin renta, nagbabayad ka nin kuryente, mga bill, and wara ka man na naraot duman sa property, pag mahali ka na, ibabalik dapat iyan sa imo na dineposit mo na kwarta. Garo patago mo lang ito kay landlord. So ining deposit mga tugang, si landlord naman, ang obligasyon niya, ilag ini sa bank account under his name, his or her name. And ibabalik ini kay tenant or lessee kapag tapos na so lease agreement nindo. Shout out daw po kay Gigi aka Mark Greg na matupada. Garumid-bid ko yan, Sir Lotlot. Matupada si Kuya Gigi, also known as Mark Greg.
I-shout out ko ba yung full name? Hello, Sir Lotlot. Good noon po to Sir Reginald King, Jake Galvante, and Kuri. So mga tugang, matukar pa kita kang mga manungod sa pagrerenta, kung anong mga karapatan ni tenant or ni lessee. And si lessor din, syempre, may mga karapatan din yan, or si landlord bilang tagsadiri kang property. Mabalik po kita oro at yan lang, makalihis ang nagkapirang pagirumdum, oras 11:30. An oras hatod sa Indukang. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Silka Green Papaya Soap. Dahil ang tunay na sign ng pagpaputi, kita in as early as 7 days. Eskelan. Sa Eskelan, mas gagaling ka. Rexidol Forte. Bilis banat sa 4. Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, nagmamagi. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis. Bilis. Sa hyperacidity. In as fast as 5 minutes. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa bawat bukas ng selyo, may ngiting Yassi Pressman po for Neville San Miguel. Para sa mga gusto ng papremyo, may chance manalo sa ngiting instanalo sa One in Every Nation. Tingnan ang ilalim ng selyo o cap ng Neville San Miguel, GSM Blue at Primera Light. Para sa premyo, sali na sa... Isanalo sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Sali na para sa chance manalo ng cash up to 100,000 pesos. Motor, etibo pa. Promo duration March 1 to May 31, 2023. Per DOH FDA CFR or permit number 0176, series of 2020. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa. A perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tuwing hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Magbibili na rin ang Jim 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayanin proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayanin proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
sakit. Kitang mga oragon, matibay sa trabaho. Dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol tulos. Mabilison kaysa apat. Mas marikas. Dai lang sa saro, pati man sa iba pang hilang. Maski kulong ng tayo, kulong ng hawak, kalintura, asing baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Mga tugang, nagbabalik ang programang Legally Yours GB, dapat aram mo. Okay, so may mga texter na kita digdi. Sabi, baad po dahi siya nagbabayad kan renta po, ma'am. Iyong mananggad. Usually, iyo din ang rason nata su landlord or nagpapaupa kang sa iyang harong, building, pigpapahali su nag-uupa or tenant, tadai nagbabayad. 'Di ba? So, dahil dyan, aaramon tango ng mga tugang kung nuarin, pwede na i-evict pag sinabit na pigpapahali, eviction. Kaya nga ni sa, 'di ba? Kung narurumduman nindo su Pinoy Big Brother, eviction pag may papahalion na sa harong, sa bahay ni kuya. So may mga grounds din naman mga tugang kung noaren legally pwede ni landlord or nagpapaupa pahalion so nag-uupa or tenant. Ano ining mga grounds na ini? Subleasing. Ano ang subleasing na pigaapod? Subleasing mga tugang, ibig sabihon, kunyari ako lang, so tenant, or nag-uupa, or si Leslie, ako. Tapos, nahiling ko, dakula palan so space, dakulaon so apartment, naisip ko, para may kahati ako sa bayad, so ibang portion duman o space na dai ko man gagamiton, ipagibuhan kong kwarto, tapos paupahan ko din, ayan mga tugang pigaapod, na pag-sublease. Ika na nag-uupa, nagpaupa ka man sa iba kang portion katong harong or building. Ngunyan, kapag dai aram ni landlord mo or nagpaupa sa imo na nagpaupa ka din sa iba duman sa harong niya, syempre pwede kang i-evict or pahaliun sa harong niya. Yan, so yan ang first ground. Unless may written consent ni landlord mo. O, nagtutugot siya, pero ang sabi kang batas ng mga tugang, dapat written. So, maski nagtugot si landlord mo, na sige, okay lang, sige, magpa-board ka dyan sa sarong kwarto or sa space dyan sa may kanto mo. Kung gusto mo pa-board, okay lang. Pwede ka kaanbalikta doon. Dapat written, nakasurat sa pagtugot ni landlord na pwede kang mag-sublease or magpaupa kang space duman sa pigrerentahan mo na apartment or boarding house. So yan ang first ground mga tugang, subleasing. Kapag inibo mo yan na walang written consent ni lessor or landlord, pwede kang pahaliun. Next, overdue rental payments. Ini na sinabi ni sa tuyang texter, baka ngayon na inagbabayad. Alagad, pag 1 month pa sana dai nakabayad, dai pa pwedeng basta-basta pahalion ni landlord. Dapat 3 months or more mga tugang. So, 3 months or more, saka lang legally or validly pwedeng i-evict ni landlord or nagpapaupa. Pigapod tayo ni mga tugang sa mga bulan na dai nabayadan, arrears. Yan. Rental arrears. Kapag si landlord or sumaytag sa diri kang harong or building,
gagamiton gagamiton kang pamilya niya. Ayan, pwede din na pahalion. Alagad, dapat halaton mo na ni landlord na ma-expire su term kang paggamit ni tenant or nag-uupa under their contract of lease or lease agreement. Dapat may formal notice ngo na kay tenant, si landlord, na ay, sorry, dai na kita makaka-renew kang pagstay mo digdi kasi gagamiton nung mga tito ko haling abroad, digdi na da maistar sa Pilipinas. So, yan ang mga kondisyon mga tugang. And may saro pa. Dapat, dai ni landlord iparenta sa ibang tao so property sa laog nin 1 year or sarong taon. Tabaka mananggad baga ni rason lang ni landlord na gagamiton kang pamilya niya tapos a week after mahiling mo pinarenta sa ibang tao. So, sa laog nin sarong taon, dahil niya ini pwede iparenta sa iba kapag ang rason niya, napapahalion niya si tenant, gagamiton niya or kang sa iyang pamilya. Kapag si landlord mag-ibon in necessary house repairs. Siyempre, paano man mapakaray so pader kung yaon ka dyan sa laog kang harong niya, di ba? Paano man maggaba niya dyan so tiles niya kung kaipuhan gabaon para sa safety mo kung yaon ka dyan sa laog kang harong niya. So yan then valid ground for eviction. Alagad, syempre, pag natapos ng ayuson, dapat pabalikon na ni landlord si tenant. Kapag nag-expire na so lease agreement, diyan mga tugang may hiling dyan sa contract of lease or lease agreement. So, duration, kang maximum duration kang pagstay mo or pagrenta mo. Minsan 3 months, minsan 6 months, minsan 1 year. Depende yan actually sa landlord or sa uro nindo. So, yan mga tugang. Kasi may option si landlord o nagpapaupa na dainan niya i-renew so sa indong lease agreement. So yan mga tugang ang grounds for eviction kung noorin lang pwede validly ni landlord or ni lessor o nagpapaupa na i-evict or pahaliun si tenant. Noari naman illegal ang eviction or pagpapahali kay tenant. Kapag binenta ni landlord so property niya or sinanla. So mga tugang, maski si landlord binenta na o sinanla niya, so harong niya, or building niya, or daga niya na pigrerentahan mo, dai ka pwedeng pahaliun. Ibig sabihin, maski iba na ang may tagsadiri kaan na harong na pigrerentahan mo, kaipuhan respetuhon katong bagong owner or susinanlaan kang property ang lease agreement nindong duwa. Ibig sabihin, maski so bagong owner, so nagsanla, or so sinanlaan, dai pwedeng basta-basta ka din pahaliun. Nung grabe pa sana so kakapuon lang kang sa tuyang pandemic dahil sa COVID-19. Igwanin nagkapirang lugar mga tugang na nagpautob nin COVID-19
or Anti-COVID-19 Discrimination Ordinance. Kung sain sa mga suspected or infected kang COVID-19, dai pwede basta-basta pahalion ni landlord duman sa property niya. Imagine, syempre baga ka ito, tarakuton din kita talaga sa COVID-19, di ba? Lalo nung kasagsagan, year 2020 to 2021. Syempre, so landlord takot din na, garo positive, so nagrerenta sa tuya, pahaliuntan na ta makatakot. No, illegal ito. Lalo na, nung nagkaigwa kita nin batas na Bayanihan to Heal as One Act. Maski so pagbayad kang renta dahil nagkaigwa kita nin batas na Bayanihan to Heal as One Act, tinauwan pa nin grace period na pigaapod na 30 days, so mga dai kayang magbayad kang renta that time. Kasi di ba dakulo nawaran in trabaho. Paano ka makatrabaho kung lockdown, di ba? Nasa laog lang kang harong. Mga later part na lang naisipan so mga work from home, di ba? So yan mga tugang ang noari naman illegal ang eviction or pagpapalayas, pagpapahali sa tenant. Paano palan kung nagbabayad si tenant, alagad abo, akuon or kuwaon ni landlord? Grabe, adi, tigbabayadan na nga ni ngaya. Abo pa ni landlord kuwaon. Pwedeng gusto kaya ni landlord na pahalion ka na tapos ipapaluwas niya lang na dai ka nagbabayad, 'di ba? So, anong gigibuhon ni tenant kapag nagbabayad siya, alagad abo akuon ni landlord? Pwede mga tugang i-deposit ni tenant sa korte or sa city or municipal treasurer or barangay chairman or sa bangko in the name of and with notice to landlord within 1 month after refusal ni lessor na akuon subayad niya. Pigaapod tayo ni mga tugang na consignation. So may remedyo man kung abo kuwaon ni landlord subayad mo. Alaga, dapat mapatunayan mo na tigbabayad mo na alagad abo kuwaon. Dapat may tender na kang bayad kay landlord. Bako so direkta mo ibabayad sa korte, sa city o municipal treasurer, sa barangay captain. Kapag lang abo ni landlord kuwaon subayad mo. So mga tugang, ang pwedeng gibuhon ni landlord kapag legal ang sa iyang pagpapahali, kapag pasok sa ground sa iyang pagpapahali kay tenant or nag-uupa sa property niya, pwede po mag-file nin pigaapod na unlawful detainer.
Kapag nag-expire na su kontrata nindo and then abo nang i-renew ni landlord, pwedeng mag-file for unlawful detainer, an ejectment suit sa MTC. Ngunyan, ano naman ang remedyo ni tenant? Kapag si landlord, basta-basta siya pinahali, nabako man pasok sa grounds for eviction under our law. Halimbawa, pinadlock basta-basta ni landlord, so sa imong pig-uupahan, mga tugang, pwede ini kasuhan si landlord ni tenant nin kaso na forcible entry sa MTC, civil case forcible entry, criminal case naman, pwedeng trespassing. Yugol-yugol mo an, si landlord pa o sumaytag sa diri kang property ang kakasuhanin trespassing. Pero pwede ito mga tugang dahil ang sabi under our revised penal code manungod sa trespassing, kapag susarong tawo, a private person, naglaog sa dwelling, ang dwelling bagay yan, so place ta for comfort, yan, so sa tuyang harong, basta-basta naglaog sa dwelling, kaining nag-i-star duman. So, pwedeng kasuhan si landlord nin trespassing. Yan mga tugang ang pigaapod na you should not take the law into your own hands. Kaya, maski pa dai nagbabayad or dai nag-comply sa indong terms and conditions, dapat ipaagi sa tamang proseso, sa legal na proseso. Bako uso ika basta-basta dyan ang mapadlak. Alagad, may mga napagdesisyon na nakaso ang sa tuyang Honorable Supreme Court mga tugang. Kung nuarin, dahil magiging liable si landlord. Kapag nakalaag duman sa saindang lease agreement or contract of lease na ika-tenant, kapag da ika nagsunod, digdi sa terms and conditions ta sa kontrata, papahalion ta ka, notice lang itatao ko sa imo without any court action. Kapag may arog ka to na agreement, mga tugang, pwede na basta-bastang pahalion ni landlord si tenant. Alagad, syempre, through lawful means man giraray. Nata, pwede din bang kasuhan si landlord nin pigaapod na forcible entry? Na-imagine do, si landlord siya sumaytag sa diri kang property, kang harong kang building, alagad siya pa so pwedeng kasuhan ni tenant o nag-uupa na forcible entry naman. Kapag pinadlak lang basta so harong or building na pig-uupahan. Kasi ang forcible entry mga tugang, ang pigtutukoy digdi, kapag susarong tawo daw, dineprive kang sarong tawo nin possession by force, intimidation, strategy, threat, stealth. Ibig sabihon, possession lang ang
tutukoy digdi. So maski si tenant bako siya so owner or may tagsa diri ka atong property ta si landlord ang owner. Alagad siya sarong lawful possessor, ta syempre piggagamit niya so property, 'di ba? By virtue of their lease agreement. Maski si owner, si landlord niya, pwede niyang kasuhan in forcible entry. Again, unless nakalaag sa saindang kontrata or agreement na pwedeng gibuhon ito ni landlord kapag si tenant dai nag-comply sa terms and conditions ninda or kapag nag-expire na su kontrata. Dai na kaipuhan in court action kapag nakalaag dyan sa kontrata nindo. Pero kung warang arog kaan na provision sa indong lease agreement, tapos basta-basta lang yan ginibo sa imo ni landlord na dai nagduduman sa korte, ika pa na tenant ang pwedeng magkaso kay landlord. Kaya abiso na din sa mga landlord o nagpapaupa, i-check din nindo ang sa indong kontrata bago ka mo magpaupa, bago magpapirma sa tenant. Arog kaan ka importante mga tugang ang gabos na words na yaon dyan sa indong kontrata. Minsan may mawara lang dyan na koma, iba nang ibig sabihon, iba na pala na ang legal consequences. Minsan, iba lang na word ang magamit mo dyan, iba na ang meaning, iba na ang legal consequences. Kaya better din talaga na so landlord kapag magibunin kontrata, pag may dain na sabutan, ipa-explain sa abogado, dain masupog. Kesa magka-problema ka, 'di ba? Saka ka lang mahanap nin abogado. Prevention is always better than cure. So, tenant naman or nag-uupa, umaupa, dahil din basta-basta magpirma dyan. Basahon ngo na gabos na nakasurat dyan sa contract of lease or lease agreement, or actually not only contract of lease, all the other kinds of contracts or documents na mapadyan sa indo, mapaduman sa indo, dain indo basta-basta pirmahan na dain na babasa, dain na sasabutan. Kung may dain na sabutan, maghapot sa abogado. Sa abogado ha, bako sa uro abogado. At yan kaan mas nadelikado ka mo, tasala man su advice. Kaya dapat su authorize din talaga mga tugang na magtaon in legal advice. And mag-construe, mag-interpret kang mga probiso na nakapalaag dyan sa saindong kontrata. Hello, gandang umaga po, Attorney Tin. Good morning. Okay, siguro ma'am may OR or official receipt dapat pag nagbayad ang nagrerenta. Well, actually, yes, tama itong texter natin. Kasi always kailangan natin ng proof, ebidensya, pruweba sa lahat ng transaksyon na ginagawa natin with another. Pero kahit hindi lang OR, maski kapag 'di ba ika nagbayad online, ngaya GCash, bank transfer online, pwede na din ito na proof, screenshot lang. Pirmi po ako nagmamati kan programa niyo, Attorney Longabella Tabe. Sir Mike from Sign On and Sign Off DCGP po kami. Thank you so much. Okay, basahon ta na lang mga tugang ang mga greetings nindo digdi comments sa tuyang live before I go. Good morning po to Miss G. L. Neric. Good morning, Miss Marilu de Guzman. Ma'am Teresita Jacobo. Good morning, Attorney Tin. Kuya Bob is monitoring from the start. Hi, Kuya Bob. Good noon.
Sayang po, dahil ka mo nag-call, Kuya Bob. Next time po, ha? Feel free to call lang sa tuyang programa. Of course, we also would like to know kung ano ang thoughts nindo and additional information na sa indong naaaraman manungod sa tuyang mga topic. So mga tugang, salamat sa pag-antabay. Sana may naukudan na naman kita. Yan po ang mga batas ta manungod sa pagrerenta. Sana suparaan tabay ta na nagkaigwananin kasimbagan sa iyang kahaputan. Kung basta-basta lang da pinahalik ang landlord ninda kung may pwedeng ikaso digdi. So, ang simbag dyan, yes, may pwedeng ikaso kay landlord, alagad, nakadepende man giraray kung ano ang nakalaag sa indong kontrata. Sa lado teknikal, nakaibanan ta po si Kuya Jun Napolis, Kuya Neves Flora, si Richard Astor, Tresha Marilitana. Sa DZGB News Base, yaon si Angel Mustaza. News Director, News Manager, Sir Mario de la Cruz. And syempre, sayang da ita nakaibanan ngunyan, alagad every Saturday mga tugang sa programang Legally Yours GB dapat aram mo, kaibanan ta po si Kuya Mike. Antabayanan ako sa aga, from 6 to 7 in the morning. Ini po si Christine Longabella. Good noon. Sa indung nadango ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray, digdi sa DZG.